Hello viewers, sabke salam janai di ase Naomis North East channel te tune in kurina sai dia karne. Aji la khobor shuru kura agete viewers khan ke moi request kuribo mon jai ase, moikhan la khobor toh khushi paise koile morom para like marile napahoribi, aru important feel kurise koile share bi kuribi na apni khan ke request kuri ase. Aji la khobor shuru kura agete moikhan la Khiamniungan brothers and sisters khan kiman jun khobor sai ase, apni khan sob ke happy Kazause Hok-a festival wish kuri ase moikhan entire Naomis North East channel la family la side pra. First khobor tu ekta bishi bhal khobor ase, aru etu tu hoile jakali Wednesday te state cabinet pra Shamator district banabo la tu hoile etu approve kuri dishe. Etu ekla nohoi na, Tikhir tu ekta separate Naga tribe bi recognize kuri dishe. Etia Shamator tu hoile Nagaland la 16th district hoi jaise, aru etia Tikhir tribe recognize kura piche te Nagaland te 17 officially recognized tribes hoi jaise. Cabinet la etu decision tu hoishile ekta Memorandum of Understanding, MOU, Yimkhiung manu aru Tikhir manu khan la majo te sign hua piche te etu decision tu loi dikhishe. Etia etu MOU te ki sign hoina ase etu olop koi dibo. Yate likhina ase ki duita tribe la manu khan pra bi ki ki measures khan ena lobo naparibo koise, ki etu te ki member ke bi, Tikhir community la hobi, Yimkhiung community la hobi, ekjun ekjun ke ena change kuribo la nohoilebi ekjun ekjun ke ena retain kuribo la measures khan lobo naparibo ena koise. Etu la opor te every member tu Tikhir la hobi, Yimkhiung community la hobi, tahan freedom ase koise ki tahan kuntu community choose kuribo mon jai, etu choose kuribo pare, nohoile kuntu community belong kore, etu te tahan thakibo koile thakibo pare koina ena koise. MOU te etu bi sign hoise ki future te kiba dispute ulaise members khan majo te duita tribes laga, ena hoise koile tu etu locally resolve kuri lage koise, aru etu tu customary laws and practices la through hi hobo koina koise. Naga Students Federation, NSF, aru Dimapur Naga Students Union, DNSU khan pra vaccine mandate students khan karne banai dia tu etu slam kurise, etu condemn kurise. Tahan pra koise educational institutions khan students khan ke enika pressure dia nohoile force kura ki vaccine naloile classes khan ahibo nadibo, exam dibo nadibo koa tu etu illogical ase, etu logical nohoi, sensible nohoi ena koise. Tahan pra koise vaccine lobo nalobo la tu etu one's individual choice ase, aru etu tu freedom ase koise ki moikhan laga decision tu hoile moikhan ki lobo etu. Etu laga opor te tahan pra etu bi koise students khan ke ki vaccine tu hoise koile eni bana nohoi, etu tu pura research kurina, pura testing kurina enika kurina bana la ase. Etu pra students khan ke bi encourage kurise ki vaccine tu hoile loile bhal hobo na. Hoile bi tahan pra etu against force mandate, etu juntu jabardasti maribo la koa ase, lobo la koa ase, etu tu tahan khilaf ase koina koise. NSF aru DNSU pra koise ki etu pra students khan tu hoile mental pressure hoi ase, tahan etu pra bishi pressure te ase aru tahan career te etu affect kuri ase koina koise. Union pra etu karne responsible institutions khan ke, authorities khan ke appeal kurise, students khan ke enika force nakurile tahan la career tu hoile risk te dhali na. Union pra koise ki nutun directives state government pra dia tu etu tahan huni na shocked hoise aru etu tu non sensible ase koina koise. DNSU pra etu bi koise ki vaccine certificate students khan karne necessary banai dia tu etu pra bishi confused ase koina koise. Tahan pra government ke appeal kurise, government pra better strategy anibole karne aru students khan ke ena force kurina dawai tu lobo la ena nadibole karne. Government la nutun SOP guidelines te bi tahan pra react kurise. Etu tu hoise koile state te kiman ta bahar pra manu ahi ase, etu khan tu vaccine lobi nalobi, tahan negative RT-PCR report dile hi state te ghusibo paribo koina ase. To enika ase koile vaccine loa piche te bi manu enika RT-PCR report lagi ase koile tu vaccine certificate la ki value ase koina tahan pra question kurise. Etia DNSU khan pra koise ki kun students khan bi hobi, parents khan bi hobi, jodi tahan educational institutions khan pra tahan la opor te ena impose kuri ase koile tu tahan etu dia number te contact kuribo pare koise, juntu tu moi apni khan ke screen te dekhai di ase, apni khan sai lobo pare. Nagaland te ekta bosti te 5000 capacity la ekta makeshift arena 15 days te banaise koina khobor ahi ase. Report la hisab te etu ekta bishi dangor example set hoise koina koi ase. Phek district under te Thipozo village koina, tate bosti manu khan pra 15 working days te ekta makeshift arena banaise koi ase. Juntu te etu wrestling meet tu hoile host kurile ase koina koise. Chokri Area Wrestling Association 29th edition etu host kurile ase koise. Etu tu aji pra shuru hoi ase. Etu structure te 5000 manu tak accommodate kuribo pare koina koi ase. Etu arena banabole karne 30 opor te local workers khan volunteer kurise koina koi ase. Etu la opor te bamboo poles khan, enika ki ki materials khan etu jama kura time te bi bishi volunteers khan 200 opor te tahan modot kura baji kurise koina koi ase. Etu arena bana la total cost tu hoise koile 80,000 nishina jaise koina koi ase. Etu arena tu hoile village la ground te banaise koi ase, aru etu arena te charta entry gates ase koina koi ase. Etu tu hoile Nagaland te enika first time enika dikhise koi ase, juntu tu iman dangor aru iman jaldi banaise koina koi ase. Etia etu structure tu wrestling competition ekla nohoi na, 28 January pra 30 January tak Thipozo village te ekta religious conference hobole ase, etu te bi cholabole ase koina koise. Etia etu conference khotom howa piche te etu temporary structure tu hoile dismantle kuri dibole ase koina koise. Recent times te several teachers khan Kiphire district te pra reliever nadina transfer kuri dia karne post logote United Sangtam Students Conference, USSC khan pra 15 day la ultimatum serve kurise Department of School Education ke, ki immediately kiman ta transfer order dina ase, etu tu hoile cancel kuri dibi na. Department pra etu fail kurise hoile, tahan la demand tu meet kura nai hoile, tahan democratic agitation loa shuru kuribo koise. Etu la opor te officer in charge department la tai hi answerable hobo koise, jodi kiba untoward incident ulaise hoile. Etu la opor te department pra pura notify bi kurise koi ase ki district te pra ki post bi etu teacher logote transfer nakuribo na. Etu te random transfer kuri tharne schools khan te teacher short hoina schools khan tu hoile etu smooth function kuribo napara hoise koina koi ase. Itya ek saal bitor te 20 nisha teachers khan tu hoile rationalize kuri ase, redeploy kuri ase koina tahan la jurisdiction pra transfer kuri dise koina koi ase. Itya USSC pra responsible authority lo pra etu la matter te clarification mangi ase. Congress leader Rahul Gandhi pra tu hoile koi ase ki Prime Minister Narendra Modi tu hoile China pra etu LAC te Pangong Tso Lake te ekta illegal bridge banai thaka etu bi inaugurate kuribo pare koina koi ase. Kile koile Prime Minister tu hoile eman chup bohi ase, etu karne tai enika bi inaugurate kuribole plan kuri ase pare koina enika koi ase. UN laga world body pra koi ase ki dunia te recent times te gorom bishi hua la dikhi ase. Itya tahan la record te sobse gorom te saise koile seven gorom years tahan pra saise koile 2021 bi ekta ase koina koi ase. Aru apni la information karne koi dibo, 2015 pra etu gorom bishi hua tu dikhi ase koise. Sobse gorom tu hoile 2016 te thakise koina koi ase. Second te 2019, third te 2020 thakise koina koi ase. Ekta study report la hisab te koi ase, puila bi etu tu hoile bishi enika koina ahishe. Itya bi aru koi ase ki COVID-19 bimar tu hoile etu breastfeeding pra bacha khan ke transfer nohoi koina, matlab tu hoile ama khan pra breastfeed kurina bacha khan ke ena dudh khilai ase koile, bacha khan tu hoile etu COVID-19 ama jodi positive hoile bi tahan ke etu bimar nalage koina koi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. COVID-19 rokhabole karne moikhan bishi countries pra alag alag step loa la dikhishe. Etu te sob countries pra measures khan ana la, mask cholabo laga, mandatory vaccine lobo laga, country te lockdown thal dia ena dikhishe. Hoile bi itya England pra hoile alag khobor ahi ase. England la Prime Minister Boris Johnson pra tu hoile koi ase ki tahan la country tu hoile plan B drop kuri ase. Matlab tu hoile tahan COVID-19 la restriction kiman ta ase, etu virus spread nohole karne etu sob hatai di ase koishe. Etu matlab tu hoile itya pra mask cholabole mandatory nai koishe tahan la tate. Manu bahar ja ase koile bi, manu bahar pra ahi ase koile bi, itya tu etu vaccine certificate khan eku nalage koina koi ase. Etu la opor te manu ke COVID spread nohole karne ghor pra kam kuribi koa etu bi hatai dise koi ase. Itya tu office ene kam kuribo la koi ase. Tahan la scientist khan pra tu hoile tahan la country te peak puncho la tu punchi jise koina koi ase. Itya tu tahan etu virus load hi thakibo koina koi ase. Itya tu puila normal days te thaha nishina tahan back to normal life hisab te jabo koina koi ase. Tahan pra koi ase etu virus itya juntu spread hoi ase etu tu puila nishina lethal nohoi. Etu pra tahan hope kuri ase ki tahan la etu notun strategy tu kam kuribo koina. Etu apni khan ke ekta notun England pra alag different plan lua la etu apni khan ke janai di ase. England te manu hafta te 6 din kam kura nohoina, 4 din ekla kam kuribo dina, tahan la output tu kine ase, etu tahan research ekta kuri ase koishe. Etu trial tu hoile 6 mahina karne chulibo ase, aru jodi etu bhal hoishe koile, sob companies khan tahan England te tu hafta te khali 4 din hi kam kuribo koina koi ase, aru baki tu hoile chuti la din, rest din hobo, hafta te 3 din rest din hobo, eneka koi ase. Aji la last te ekta hashibo mon ja la khobor janai dibo. Mexico la ekta mota tu hoile tai la girlfriend laga ama ke kidney donate kurishe koina koi ase. Aru ek mahina piche te tai la girlfriend tu hoile dusra mota logote shadi kurishe koina koi ase. Itya etu laga TikTok video tu hoile internet te bishi viral hoi ase. Etu ekta funny khobor itya viral hoi thaka la apni khan ke janai di ase. Aru aji la khobor yate khatam kuri ase.